Dios les bendiga. Qué bendición es estar juntos compartiendo esta noche de altar de familia y sabiendo que ya estamos aquí juntos como familia, sirviendo a nuestro Dios, adorando a nuestro Dios. Quisiera charlar con ustedes, compartir unos minutos nada más sobre algo que considero muy importante, ¿no? Así que te invito, si tenés tu Biblia a mano, a abrirla en el Salmo 40, versículo 17. Pero antes, cerrá tus lindos ojos y vamos a orar. Señor, te damos gracias una vez más, porque estamos aquí reunidos como familia para recibir tu palabra, para adorarte y también para bendecirte. Gracias, Señor, porque tú has escogido bendecirnos. Tú has escogido derramar tu bendición sobre padres, sobre madres, sobre abuelos, sobre hijos e hijas, sobre nietos, Señor. Por eso en esta hora te adoramos y te bendecimos. Y te pedimos que derrames unción mientras compartimos tu palabra. Ella es viva, eficaz, es poderosa y sabemos que no volverá vacía. Por eso en esta noche de altar familiar, derrama tu unción mientras compartimos tu palabra. En el nombre de Jesús, amén y amén. Salmo 40, versículo 17. Escuche lo que dice la Biblia. Aunque afligido yo y necesitado, Jehová pensará en mí. Mi ayuda y mi libertador eres tú. Dios mío, no te tardes. Esta es la seguridad que tenía el salmista David, de que en medio del conflicto, en medio de las adversidades, había alguien que estaba pensando en él, para ayudarlo, para bendecirlo, para que él pueda vencer en ese momento tan difícil. Fíjese lo que dice: Jehová pensará en mí. Es un pensamiento increíble, ¿no? Entender que Dios piensa en nosotros. No hay nada más importante que tratar de comprenderlo profundizando en nuestro corazón. Cuando pensamos en una persona, pensamos en ella para ayudarla, pensamos en ella para compartir su carga, pensamos en esta persona para bendecirla, para orar por ella, para tratar en alguna medida de serle de bendición. Y es justamente esto lo que proclama David: Jehová pensará en mí en este instante de aflicción. Pensará la manera de que yo pueda salir adelante. Pensará extender su mano sobre mí para bendecirme. Pensará en mí para hacer que mis enemigos caigan a mi izquierda y a mi derecha. Jehová pensará en mí. Esto es algo extraordinario. Dios piensa en nosotros para bendecirnos
y glorificarse en nuestra vida. En el libro de Jeremías, capítulo 29, versículo 11, un pasaje súper conocido. Pero fíjese lo que dice, porque yo sé, lo está diciendo el Señor, porque yo sé los pensamientos que tengo acerca de vosotros, dice Jehová, pensamientos de paz y no de mal, para daros el fin que esperáis. En otras palabras, David dice, Jehová pensará en mí. Y la Biblia misma responde, estos pensamientos de Dios acerca de nosotros son pensamientos de paz y no de mal. Y no de mal. A veces el temor hace que creamos como creen. Isaías capítulo 55 dice, porque mis pensamientos no son vuestros pensamientos, ni vuestros caminos mis caminos, dice Jehová. Como son más altos los cielos que la tierra, así son mis caminos más altos que vuestros caminos, y mis pensamientos más que vuestros pensamientos. A veces tenemos la tendencia de pensar en pequeño. Tenemos una visión realmente corta. Pero la Biblia dice que los caminos y los pensamientos de Dios hacia nosotros son altos. Son altos. Y podemos decir que humanamente inalcanzables. Pero Dios sabe cómo hemos de alcanzarlos. Dios sabe cómo abrirá los caminos, cómo preparará las cosas. Dios sabe de qué manera vendrán los recursos. Dios sabe de qué manera alcanzaremos eso que tanto anhela nuestro corazón. Porque Dios piensa constantemente en nosotros. Porque sus pensamientos son altos. Y porque Él hará en nuestra vida que esos pensamientos que tiene acerca de nosotros se vuelvan realidad. El Salmo 33, versículo 11, me interesa esta palabra porque dice, el consejo de Jehová permanecerá para siempre. Los pensamientos de su corazón por todas las generaciones. En otras palabras, Dios no cambia de pensamiento hacia nuestra vida. Dios, si ha pensado bendecirnos, si tiene pensamientos de paz, si tiene pensamientos altos, si tiene pensamientos de victoria, si tiene pensamientos de triunfo sobre nuestra vida, esos pensamientos, por más que se levante el enemigo, por más que las situaciones humanamente cambian, los pensamientos de su corazón no van a cambiar. Permanecerán para siempre. Permanecerán constantemente. Desde el día de la creación, Dios pensó en bendición. Y todas las circunstancias que han venido no han cambiado ese pensar de bendición que tiene Dios hacia su pueblo.
Por eso no tengas temor, Dios no cambia, Dios no muda. Pablo extraordinariamente escribe, Jesucristo es el mismo, ayer, hoy y por los siglos. También dice la Escritura que su palabra permanece para siempre. Y aquí terminamos de leer, el consejo de Jehová permanecerá para siempre. Los pensamientos de su corazón por todas las generaciones. Yo sigo creyendo que el bien que Dios pensó para mí, todavía lo puedo alcanzar. Aleluya. Todavía lo puedo poseer. Que he desandado el camino, que he alcanzado algunas cosas que Dios pensó que me daría y que serían para mí, pero que todavía hay mucho más adelante y que no van a cambiar, porque los pensamientos o lo que Dios pensó sobre mí es para siempre. Aleluya, aleluya. El Salmo 40, versículo 5. Escuche lo que dice. Has aumentado, oh Jehová, Dios mío, tus maravillas. Tus maravillas. Y tus pensamientos para con nosotros. No es posible contarlos ante ti. Si yo anunciare y hablare de ellos, no pueden ser enumerados. Mire usted ni yo podremos alcanzar a entender la cantidad de cosas que Dios piensa sobre y para nosotros. La Biblia dice, no puede ser enumerado, no es posible contarlos. Por eso en esta noche quiero decirte, familia, Dios piensa en ti. Aleluya. Dios piensa en ti. Dios piensa en tu trabajo. Dios piensa en tu economía. Dios piensa en tu salud. Dios piensa y sus pensamientos son de paz, son de bendición, son para siempre, son más altos de lo que vos te podés imaginar. Por eso en esta noche vamos a decirle, Padre, gracias por pensar en mí. Gracias por elegirme a mí para hacer que mi vida cobre verdadero significado. Y en esta noche, decirle, tus pensamientos sobre mí no los puedo contar. Cerrá tus lindos ojos. Cerralos, por favor. Padre, en esta noche, derrama tu gracia y tu bendición. Mira a aquellos hermanos, aquellas hermanas, aquellas familias que por un instante pensaron que tú las habías olvidado, que no las tenías en cuenta, que no te importaban y que se sentían solas, abandonadas. Señor, míralas y revélasles hoy
que tú estás pensando en ellas. Con pensamientos altos, con pensamientos de paz, de gloria, de bendición, de prosperidad. Señor, revélales que piensas en ellos. Aún en el desierto de la vida, revélales que tú estás pensando en ellos de una manera muy alta y que tienes cosas grandes para su vida. Y que por más que hayan sucedido algunas cosas que son desagradables y difíciles, tus pensamientos hacia ellos no han cambiado. Tus pensamientos permanecen para siempre. Señor, lo que pensaste un día sobre nosotros y sobre cada familia aún permanece. Padre, lo creemos, lo declaramos en fe. Padre, y en esta noche extiendo mi oración pastoral, que llegue a cada hogar, que llegue a cada familia, que llegue a cada casa, cada departamento. Señor, los bendigo en tu nombre y los dejo en tus manos, porque en tus manos están muy seguros. Te doy muchísimas gracias en el nombre poderoso de Jesús. Amén y amén. Nos vemos el domingo en las 2 reuniones que tenemos presenciales. Allí anotate con tu líder, ya sabes cómo es el proceso, te tenés que anotar con tu líder o si no al WhatsApp que ya conoces. Y por favor, si te anotás, vení, porque le estás quitando el lugar quizás a otro que quiere venir y no encuentra lugar. Así que si te anotás, vení a la reunión. Amén. Amén. Vas a ver qué bendición. Así que el domingo también, en las 2 reuniones, tendremos Santa Cena, nuestra primera Santa Cena del año. Y creemos que el Espíritu Santo se estará moviendo con poder. Así que Dios te bendiga. Hasta el domingo. Amén y amén.